O'n i'n mynd i ailgydio bore yma yn y gyfres o'n i'n ei ddilyn cyn yn y Dolig, cyn mis Rhagfyr, y bregaeth ar y mynydd, pregaeth fawr yr arglwydd Iesu Grist. I ni ym Mathew pennod 6 erbyn hyn. Ac i ni wedi cyrraedd adnod 19. Dwi'n mynd i ddarllen Mathew pennod 6 ac adnod 19 ymlaen i 24 y bore yma. Dyma air ein Duw ni. Peidiwch a chasglu i chwi drysorau ar y ddaear, lle mae gwyfyn a'r rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Casglwch i chwi drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn na rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd bydd dy galon. Y llygad yw cannwyll y corff. Felly, os bydd dy lygad yn hael neu yn sengl, bydd dy gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd dy lygad yn drachwantus, bydd dy gorff yn llawn tywyllwch. Ac os yw'r goleuni sydd yn yn dywyllwch, mor fawr yw'r tywyllwch. Ni all neb wasanaethu 2 feistr. Oherwydd bydd unau'n cysau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon, neu Duw ac arian. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Nawr blant, dwi'n gobeithio wnaethoch chi gael Nadolig neis. Gobeithio wnaethoch chi gael Nadolig braf. Llaw lan pwy wnaeth gael lot o anrhegion Nadolig. Lot o ddwylo lan. A fi'n siŵr bod chi wedi cael lot o bethau. Fi'n siŵr o'ch chi'n hoff iawn o'r pethau gaethoch chi. Gret. Da. Nawr mae dy fi rai pethau nes i gael am Nadolig. Pethau o'n i'n hoffi yn fawr iawn.
Chi'n gallu dyfalu beth yw'r peth cyntaf fi'n mynd i ddangos i chi? Pwy sy'n nabod fi'n dda blant? Beth fi'n rili'n hoffi cael amser Nadolig? Chi ddim yn gwybod na? Rhain, beth yw'r rhain? Sane. Lot o sane newydd, gret, o'n i'n hapus iawn dyn nhw. Chwa beth arall nes i gael? Beth yw'r rhain? Mae'n gallu gweld? Wel, enw'r cwmni sydd wedi'i gwneud nhw, Hotel Chocolat. Dwi'n gwybod beth yw nhw? Chocolate. Yum, yum, yum. Beth arall nes i gael? Rwy'n yn meddwl bod angen deep cleaning face wash arna. Cadw fi edrych yn ifanc. Chymod be, nes i gael lot o beth eraill, ond fi wedi dod ar rein i ddangos i chi, a chymod be, ond hwnna'n anrhegion neis. Hwnna'n anrhegion hael. Oedd rhywun yn garedig iawn, pobl yn garedig iawn, yn rhoi rein i fi, ond chymod be, mae'n y broblem dy'r pethau yma i gyd. Chi'n gallu meddwl beth yw'r broblem dy'r pethau? Rwy'n gallu meddwl? Y broblem efo'r sane yma. Beth sy'n mynd i ddigwydd i'r sane yma? Beth Ania? Maen nhw yn y diwedd yn mynd i dorri. Maen nhw'n mynd i gael tyllau ynddyn nhw. Maen nhw'n mynd i treulio allan, bydd fy mysedd i'n stico mas o'r pen yn y pen draw, ac yn y diwedd, mor neis, mae'r sane yma, o John Lewis. Yn y diwedd, mae'r sane yma yn mynd i benni lan yn y bin. Beth yw'r broblem efo'r siocled yma? Beth yw'r broblem dwi? Mae'n siocled, lyflu, mae Hotel Chocolat, wa. Ond beth yw'r broblem efo'r siocled? Byddai'n bita fe, a byddai wedi mynd. Falle na'i rannu, falle ddim, ond byddai'n bita fe, a bydd nhw wedi mynd, a sawl gwaith i chi'n gallu bita siocled? Unwaith. Beth yw'r broblem efo hwn, yr Nivea, waw, fancy. Nivea face wash, beth yw'r broblem efo hwn? Brachan? Byddai'n defnyddio fe i gyd, a chi'n gwybod be, sdim os pa mor dda yw e, fi dal mynd i fynd yn hen y dydw i. Sdim os pa mor bwerus yw'r deep cleaning face wash yma, mae'n mynd i redeg allan, a fi yn mynd i edrych yn hen. Wel, mae'r pethau ni wedi cael dros Nadolig, fi'n siŵr bod chi wedi cael lot o bethau neis, ond chi'n gwybod be, dyn nhw ddim yn para ydyn nhw. Fi'n siŵr bod rai o'r pethau wnaethoch chi'n gael, naill ai wedi torri yn barod, neu wedi redeg mas o batteries, neu chi wedi colli rhywbeth, rhyw ddarn o rhyw degan. Mae'r pethau, dyna sy'n digwydd yn dyfa. Y pethau hyfryd yma ni'n cael, a maen nhw'n neis, a maen nhw'n dda, a maen nhw'n gret, ond dyn nhw ddim yn para. A felly mae Iesu bore yma'n dweud wrthyn ni i beidio trysori pethau'r byd. Okay? Peidio meddwl mae sane a siocled a sebon a'r holl bethau eraill yma yw'r pethau mwyaf pwysig yn y byd i gyd. Pam? Achos dyn nhw ddim yn para. Un peth ni fod i drysori, un person ni fod i drysori, sef Duw ei hunan. Achos mae Duw gyda ni am beth. Okay, diolch am rando. Ni'n mynd i weddïo nawr dyn gyda. Ni'n mynd i droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti unwaith eto am y Nadolig, am y cwbl wnaethon ni ddathlu dros y Nadolig. Ni'n diolch i ti hefyd am yr holl bethau da. Geithon ni ei mwynhau. Y bwyd a'r diod, a'r holl anrhegion, a'r holl bethau hyfryd eraill yna. Da, ni'n diolch amdano nhw. Maen nhw'n bethau da i'w mwynhau. Pethau rwy ti wedi rhoi i ni i'w mwynhau yn ei lle. Ond da, ni'n gwybod bod y pethau yma ddim yn para. Mae'r pethau yma'n dod i ben. Maen nhw yn treulio ac yn torri, yn diflannu yn y pen draw. O arglwydd, cadwa ni felly rhag y ffolinau o drysori pethau'r byd yma. Ac arglwydd, helpa ni. Helpa ni'r bore yma i gasglu trysor yn y nef. Arglwydd, i dy drysori di, yr un sydd yn dragwyddo. Arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti. Ar ddechrau blwyddyn newydd.
Ein bod ni ddim yn gwybod beth a ddaw. Ddim yn gwybod beth i ddisgwyl. I profi dros y blynyddoedd diwethaf mor ansicr, mor ansefydlog mae pethau'n gallu bod. Ond dad, ni'n diolch dy fod ti gyda ni. Ac beth bynnag ddaw arglwydd, beth bynnag fydd ein rhan ni, i ni'n gwybod dy fod ti gyda ni. A ni'n diolch am hyn. Arglwydd, ni'n gofyn i di yn helpu ni felly yn y flwyddyn newydd hon. I dy drysori di, i gadw'n llygad ni arna ti ac i dy wasanaethu di. Bob dydd arglwydd. Maddau ni os i ni wedi esguliso hyn. Da ni'n meddwl nôl i'r flwyddyn diwetha. A mi'n siŵr bod ni gyd efo pethau ni yn difaru, camgymeriadau, methiannau, pechod arglwydd. Ni'n trysau wrth feddwl am y ffordd i ni wedi dysiomi di. Ond dad, ni'n diolch i ti yn yr arglwydd Iesu Grist, o bod ti yn rhoi pob dim i ni. Ti'n rhoi bywyd newydd i ni. Ti'n rhoi dechrau newydd. Maddeuant bechodau. Arglwydd, diolch am hyn. Ac arglwydd felly, wrth i ni feddwl ymlaen i'r wythnosau a'r misoedd sydd i ddod, arglwydd, neud i fod gyda ni. A wneud i llenwi ni a ysbryd glân di. A wneud i plis roi syched i ni am dana ti, am dy air di. A wneud i yn helpu ni i ymroi mewn gweddi ac arglwydd helpu ni dy geisio di. A dad, ni'n gweddio dros ein gwlad ni. Ni'n gweddio yn neud i fod ar waith arglwydd, yn achub ac yn galw pobl ato ti dy hun. Dad, ni'n eisiau cyflwyno i ti yn aelodau ni sydd yn sal ar hyn o bryd. Ni'n gwybod am ambell un sydd yn wan ac yn fregus. Arglwydd, ni'n gofyn byddai ti'n agos atyn nhw. Dad, ni eisiau cyflwyno hefyd y bobl hynny, falle o'n cwmpas ni, ein teuluoedd ni, ein ffrindiau ni, ein cydweithwyr ni, pobl sydd falle wedi cael amser ddigon caled dros yr wythnosau diwethaf. Ni'n gwybod fod yna bob math o brofiadau anodd, ffrychinebau mae pobl yn gwynebu. Arglwydd, ni yn gofyn arna ti i weithio. Ac y bydde yr efengil, bydde yr newyddion da yma am y gwaredwr a gafodd ei eni. Y gwaredwr nath ddod i farw a roi ei fywyd dros ei bobl. Ni'n gweddio bydde newyddion da yna'n dod â chysur a gobaith i lawer iawn. Os gwelid i fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr. Ni'n diolch am gael bod gyda'n gilydd fel hyn. Ni'n gweddio wneud i fendithio yn amser ni wrth i ni dafolu di, wrth i ni gael cymyn gyda'n gilydd, ac wrth i ni gael cymdeithas ar ôl yr oedfa. Dad, gogonedd y enw mawr di, yn ein plith ni. Os gwelid i fod yn dda. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Nw'n ni ganu eto. Nw'n ni ganu rhif 9 yn yr atodiad. Datgyddiau mi'n gyson y groes ar galfari. Y man lle roedd ti'n canmol dy gariad ata fi. Mae'r bennill ola yn dweud hyn wrthyn ni. Wrth y groes diolchaf am ras a ddaeth mewn pryd. Minnau'n byw heb obaith, heb Grist, heb ddiw yn y byd. Diolchaf am y cyfoeth a ddaeth i mi'r un tlawd, trwy dylodi yr un cyfoethwr. Y mab a ddaeth yn frawd yng Nghrist i ni yn gyfoethog. Mae gennym ni pob dim. Diolch iddo. Nw'n ni sefyll i ganu.
Yn llyfr Joshua, pennod 24, adnod 15, mae Joshua yn gosod her i'r Israeliaid. Mae'n her enwog. Mae'n siŵr bydd llawer ohono ni yn gyfarwydd ar geiriau. Mae Joshua yn gofyn iddyn nhw ac yn dweud wrthyn nhw, dywyswch i chwi nawr pwy a wasanaethwch. Dywyswch, pwy ydych chi yn mynd i wasanaethu? A'r dewis sydd ganddyn nhw wrth gwrs yw naill ai linod, gau ddiwiau o'n nhw arfer addoli, neu yr arglwydd. Y gwir, bywiol, byw. Dywyswch, pwy a wasanaethwch. Mewn ffordd, yr un her sydd o'n blaenau ni bore yma. Mae gair Duw, bregaeth ar y mynydd, geiriau'r arglwydd Iesu Grist, yn ein herio ni. Pwy ydyn ni'n mynd i wasanaethu? Os chi'n cofio nôl cyn y Nadolig, mae'r adran ddiwetha o'r bregaeth wedi bod yn delio gyda dyletswyddau crefyddol. Y pethau ni fod i wneud, pethau sy'n ddisgwyliedig gan y Cristion. Nid i gael ein hachub, wrth gwrs, na, ni'n cael o. Mae'r bywyd Cristnogol yn un o ymroddiad llwyr. Ein ni fod yn bobl sydd yn rhoi yn aberthol i helpu eraill. Ni fod yn bobl sydd yn ymroi i weddïo. Ni fod yn bobl sydd yn ymprydio ac yn ceisio'r arglwydd. Ymroddiad llwyr, gwasanaeth llwyr i Dduw. Ond wrth gwrs, fel ni gyd yn gwybod, mae yna bethau eraill sydd yn gallu dod i fewn ac yn ceisio tarfu ar hyn. Mae yna bethau sydd yn trial dwyn ein serch ni at yr arglwydd. Mae yna bethau sydd yn trial denu'n llygad ni oddi wrth yr arglwydd. Mae yna bethau sydd yn trial hawlio ein ufuddod ni i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Ac un o'r pethau mwyaf amlwg sy'n gwneud hyn, a ni ddim yn cyfyngu'n hunan i hyn, ond un o'r pethau mwyaf amlwg yw arian. Arian garwch. Cyfoeth. Mae yna lot o rybyddion am hyn yn yr ysgrythyr yn does. Chi'n cofio geiriau'r arglwydd Iesu fod yn rwyddach i gamel mynd trwy crai neu llyged nodwy nag i'r cyfoethog i fynd i fewn i deyrnas nefoedd. Hynny yw, mae'n amhosibl heblaw bod Duw yn ymyrryd. Chi'n cofio mae'n arall y rybydd yna bod cariad at gyfoeth yn reiddyn i bob math o ddrygioni. Mae arian, a chariad at arian, a chyfoeth, a meddiannau, a phethau stwff. Mae'n beryglus. Felly fi'n siŵr fod y testyn yma yn un addas iawn i ni bore yma. Ar sawl lefel. Gyntaf i gyd, achos yn gyffredinol, a fi yn cyffredinol, ond yn gyffredinol, i ni gyd yma'r bore yma yn bobl cyfoethog. Falle bod chi ddim yn teimlo felly, falle bod arian yn teimlo'n reit bryn i chi ar adegau, efo'r cynnydd mewn costau byw, ond siarad yn fyd eang, o gymharu yn hunan gyda pobl ar hyd a lled y byd, ac yn sicr wrth edrych nôl trwy hanes, i ni yn gyfoethog, i ni yn gyffredinol yn hynod o gyfforddus a chysurus ein ffordd o ddiw. Ond mi'n credu mae'r testyn yma hefyd yn arbennig o addas i ni ar ôl cyfnod fel y Nadolig, ac ar ddechrau blwyddyn newydd. Achos wrth gwrs, beth ni wedi bod yn gwneud dros y Nadolig? Wel, do ni wedi bod yn dathlu'r ymgnawdoliad, ond ni hefyd wedi bod yn mwynhau lot o stwff. Yn siŵr bod ni wedi gofyn i'n gilydd, be ges ti dros y Nadolig? Be ges ti? Ges i hyn, ges i hyn, ges i hyn. Waw, edrych ar y pentwr o anrhegion sydd â fi. Ac wrth edrych ymlaen i'r flwyddyn newydd yma, falle, yr hyn sydd wedi bod yn mynd trwy'ch meddwl chi, wel, beth i fi'n ei wneud, beth i fi'n mynd i gyflawni, beth i fi'n mynd i gael eleni.
Mae'n beryglus. Nid bod unrhyw yn bod gyda ganreigion, nid bod unrhyw yn bod gyda cynllunio am y flwyddyn sydd i ddod, ond mae'n berygl bod ni'n ymddiried yn y pethau yna, bod ni'n ffocysu ar y pethau yna, ac bod ni'n mynd i wasanaethu. Ac addoli. A dibynnu ar y pethau hynny yn hytrach nag ar yr arglwydd. Felly, sut mae osgoi hyn? Beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrthyn ni y bore yma? Wel, y peth cyntaf sy'n dod drosodd yw hyn. Mae'n rhaid i ni drysori y peth cywir. Mae'n rhaid i ni drysori y peth cywir. Drychwch ar adnodau 9 i 21. Mae Iesu'n dweud, peidiwch a chasglu i'ch i drysorau ar y ddaear, lle mae gwyfyn a rhwd yn difar, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Casglwch i'ch i drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn a rhwd yn difar, a lle nad yw lladron yn torri trwodd nac yn lladrata. Oherwydd lle mae dy drysor yno hefyd bydd dy galon. Wel, mae Iesu'n dweud wethyn sydd wir jyst yn synwyr cyffredin y gwybod. Mae'n dweud, dylsyn ni ddewis rhywbeth sydd yn para dros bethau sydd yn treulio ac yn diflannu. Mae hynny'n synwyr cyffredin, dwi ddim yn rocket science. Ond os o'n i'n anfon chi i fynd i'r siop, i fynd i brynu light bulb newydd, pa bulb i chi'n mynd i ddewis? Ydych chi'n mynd i ddewis yr un lle ar y pecyn mae'n dweud will last for 100 hours? Byd. Neu yr un sydd yn gweud will last for 10,000 hours. Wel, of course, chi'n mynd am yr un sydd yn mynd i para a mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. A be mae Iesu'n trio cyfleu wrthyn ni fan hyn yw, mae yna bethau i chi'n gallu trysori, pethau'r byd yma chi'n gallu casglu at eich gilydd, a chi'n gwybod be, mae'n ffôl, mae'n wirion. Dyn nhw ddim yn para. Mae Iesu'n rhoi resymau pam dyw'r pethau yma ddim yn para. Mae'n sôn am gwyfyn, moth, sydd wrth gwrs yn bita troi eich dillad chi. Os chi ddim yn ofalus, chi'n gallu rhoi rhyw ddilledyn hyfryd chi wrth eich bodd yn ei wisgo fe, chi'n rhoi yn y cwpl, chi'n tynnu am mas a mae'n llawn tyllau. Mae'n sôn am rwd. Felly byddwch chi rhyw twlsyn neu rhyw offeryn chi'n hoff iawn ohono fe, ond rydych chi'n mynd at yma rhyw ddydd a mae di rydu. Y metal yn dirywio. Mae'n rhoi'r esiampl o ladron yn torri trodd, yn llythrenol yn y cyfnod yna. Chymod bydd y lladron yn ei tyllau trwy'r waliau mewn i'ch tŷ chi ac yn cymryd unrhyw beth o'n nhw'n gallu ffeindio. Ond wrth gwrs, esiample yw'r rhain ni, mae yna enghreifftiau eraill ni gyd sy'n cael y profiad o rhywbeth ni wrth ein bodd gyda fowlen ac yna mae'n cael ei ollwng ar y llawr a mae'n chwalu'n ddeilchion. Chi'n colli pethau. Meddwl ar lefel fwy, mae busnesau yn mynd i'r wal, mae economi yn crasio, mae salwch yn dod ac yn tarfu ar eich cynlluniau chi, mae trychinebau naturiol yn dod ac yn tarfu ar eich cynlluniau chi, ac wrth gwrs yn y pen draw, yr enghraifft eithaf yw mae marwolaeth yn dod. Pan chi'n colli popeth, a'r cwbl yn cael ei gymryd oddi wrthwch chi. Dyna reality, pethau'r byd yma. Maen nhw yn treulio, maen nhw yn redeg allan o bwer a bywyd, a maen nhw'n cael ei cymryd oddi wrthwch ni. Nawr peidiwch am ddeall be mae Iesu'n dweud fan hyn. Dwi ddim bod ni ddim fod i gael dillad. Wrth gwrs bod ni fod i wisgo. Diolch beth bod chi gyd wedi gwisgo cyn dod yma bore. A dwi ddim bod ni ddim fod i gael arian i brynu pethau a defnyddio'r pethau yn ddoeth, ond be mae Iesu'n siarad am yn hyn yw beth yw eich trysor chi. Peidiwch casglu i'ch chi drysorau ar y ddaear.
Os ych chi'n trysori y pethau yma, os mae dyna sydd yn cymryd eich bryd chi, eich amser chi, eich egni chi, y cwbl, chi'n naill mynd i gael eich somi, achos bod chi ddim yn cael yr hyn chi eisiau, neu chi'n mynd i gael yr hyn chi eisiau a ffindo bod nhw just ddim yn ddigon, ac yna yn y pen draw chi'n mynd i golli nhw tybed. Be mae Iesu'n dweud wrthyn ni fan hyn, yw mae'n rhaid i ni drysori y peth cywir, trysori'r hyn sydd yn heiddi ein serch neu. Trysor yn y nef. Trysor lle does na ddim gwyfyn yn difa, lle does na ddim rwd yn dinistro, lle does na ddim lladron yn mynd i'w gipio fe oddi wrtho chi. Y peth gorau am y trysor yma yw mae'n cael ei gynnig i ni yn llwyr, yn llawn ac yn rad ac am ddim. Ddim yn gorfod gweithio amdano fe. Mae'n cael ei roi ni trwy ras. Mae gair Duw yn dweud fod Duw wedi'n bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Yng Nghrist, i ni wedi derbyn popeth. I ni wedi cael maddeuant pechodau, llwyr. I ni wedi cael bywyd tragwyddol. I ni wedi cael ein mabwysiadu i fod yn blant Duw. I ni wedi derbyn ysbryd glân Duw ei hun a pherthynas newydd gyda Duw ei hun. Fe yw ein trysor ni. Os dim byd yn gallu cymryd hynny ffwrdd. Sim byd yn gallu newid hynny. Sim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw i ni yng Nghrist. Pam bysach chi'n dewis unrhyw drysor ond hwnnw? Rhaid ni drysori y peth cywir, neu'r un cywir. Felly sy'n ni'n mynd i wneud hynny. O fan hyn ni'n dod i'n ail bwynt ni. Mae rhaid ni felly cadw'n llyged ni ar y peth cywir. Cadw'n llyged ni ar y peth cywir. Drychwch ar adnodau 22 a 23. Nes i'n mynd mlaen i ddweud y llygad yw cannwyll y corff. Felly os bydd dy lygad yn hael, bydd dy gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd dy lygad yn drach chwantus, bydd dy gorff yn llawn tywyllwch. Ac os yw'r goleuni sydd yn not yn dywyllwch, mor fawr yw'r tywyllwch. Nawr, mae Iesu fan hyn, mae'n bron a bod yn siarad mewn rhyw fath o ddameg. Mae'n chydig bach yn anodd ar y darlleniad cyntaf i ddeall be mae'n trial i ddweud. Felly, na ni jyst torri a lawr chydig bach. Be sy'n cael ei ddweud? Wel, gyntaf gyn, y llyged yw cannwyll y corff. Be mae hwnna'n golygu? Wel, y syniad sydd yn ei fyny, be mae cannwyll yn gwneud? Wel, mae cannwyll yn rhoi goleuni. Mae cannwyll yn helpu chi weld. A felly, y syniad sydd yn ei yw, mae'r llyged yw yr hyn sydd yn helpu ni weld. Yn dyfa, ni'n edrych ar bethau, ac os yw'n llyged ni'n gweithio'n gywir, dyna sydd mae goleuni'n dod i fewn, un corff ni fel petai, a dyna sydd ni'n gweld pethau. A felly mae Iesu'n gweud, os bydd dy lygad yn hael, neu mae'r gair yna'n gallu cael ei gyfieithu mewn sawl ffordd, ond falle mae well dy fi yr cyfeithiad arall, sengl. Hynny yw, os mae dy lygad i yn sengl, os ti'n cadw dy lygad i ar un peth, bydd dy gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd y lygad i'n drach chwantus, hynny yw, os ti'n edrych fan hyn, fan draw ar bob math o bethau, bydd dy gorff di'n llawn tywyllwch. Ac os yw'r goleuni sydd yn not yn dywyllwch, mor fawr yw'r tywyllwch. Y pwynt fyna yw, os yw'r llyged sydd fod i ddod â goleuni fewn yn dod â tywyllwch mewn i dy bywyd i weld, wel, mae ar ben arno ti. Os allai roi darlun chydig yn wirion. Mae'n siŵr bod yn eich tŷ chi, os chi'n mynd o dan y sinc yn y gegin, mae'n bosib iawn bod ydych chi oven cleaner. Os ydych chi tin o oven cleaner, falle bod neu ar y rai adegau ydych chi.
Mae oven cleaner yn beth gret, yn dydi? Mae'n really handy, mae'n dda i'w gael. Pam? Wel, i lanhau eich ffwrdd, the clue's in the name. Mae'n really dda ar lanhau eich ffwrdd chi. Os chi'n dechrau defnyddio oven cleaner mwyn glanhau eich dillad chi, neu eich carped chi, neu eich llestri chi, neu golchi'ch dwylo, neu'ch gwall chi, chi'n mynd i gael problem. Chi'n mynd i sbwylo'r pethau yna. Chi yn mynd i wneud niwed i chi eich hun. Pam? Os rhywbeth yn bod efo'r oven cleaner, wel na, ond nid dyna pam mae wedi cael ei greu. Mae wedi cael ei greu ar bwrpas, ac os chi'n cam ddefnyddio fe, yna chi'n dod â niwed. A be mi Iesu'n dweud fan hyn, mae'ch llygad chi wedi cael ei greu i syllu ar rhywbeth. Llygad sengl. Chymod, pan mae cyffylau yn redeg a maen nhw'n rhoi blinkers arno nhw, yn dyn nhw? Pam i stopo nhw rhag edrych fan hyn fan draw, ond i gadw i llygad mewn un cyfeiriad. Mae'r ymadrodd Saesneg yn oes, keep your eyes on the prize, a dyna sy'n ni wedi cael ein creu. Ni wedi cael ein creu i syllu ar y trysor yma sydd dyn ni yn y nef, Duw ei hun. Ac os ni'n gwneud hynny, wel, bydd popeth yn iawn, bydd ein bywyd ni'n llawn goleuni. Mewn ffordd, dyna pam yr gair yma'n gallu cyfieithu fel bydd eich llygad chi'n hael, achos bydd chi'n edrych nawr ar y byd mewn ffordd hollol wahanol. Fyddwch chi ddim yn meddwl, fi eisiau hwn, fi eisiau'r llall. Mae'r person yna, allai gymryd mantis ohono nhw a defnyddio nhw i gyflawni beth i fi eisiau. Na, os yw'n llygad ni yn syllu ar yr arglwydd, yna pan ni'n edrych ar bethau a phobl eraill, bydd ni'n gallu bod yn hael. Bydd ni'n gallu rannu. Bydd ni ddim angen unrhyw beth. Ddim angen dal gafel i unrhyw beth. Bydd ni ddim angen cymryd mantis o unrhyw un. Na, allwn ni fod yn hael ac yn gallu roi ac yn gallu bod yn aberthol dros eraill. Rydyn ni gadw'n llygad ni y man cywir. Syllu ar yr arglwydd. Treulio amser yn y gair. Treulio amser yn gwrando ar yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud. Treulio amser mewn cymdeithas gyda fe a gyda'i bobl yn cael yn atgoffa o hyd ac o hyd o pwy yw a be mae wedi wneud a pwy ydym ni nawr mewn perthynas gyda fe. Dyna mae'n un pwynt ola. Pwysig iawn sydd rhaid i ni gofio yng nghanol hyn i gyd. Mae'n rhaid i ni wasanaethu felly y meistr cywir. Yn adnod 24, mae'r arglwydd Iesu'n dweud, ni all neb wasanaethu dau feistr. Oherwydd bydd unai yn cysau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngaru'r naill ac yn dirmygu y llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. A falle bod chi'n meddwl eich hunan, wel, hang on, na gyfer dynodd holl bwynt y bregaeth, na gyfer dyma ni wedi bod yn siarad amdano fe. Ond chymod be, fi'n meddwl mae Iesu'n gorffen yr adran fach fan hyn, fel hyn am reswm. Wel, falle wrth i chi fod yn gwrando ar y trysor yma, y syniad o edrych ar yr arglwydd, falle bod yna rhyw lais bach yng nghefn eich meddwl wedi bod yn symud, wel, pam bod rhaid dewis? Beth yw'r broblem? Nag yw un gallu cael y ddau? Nag yw un gallu cael y gorau o ddau fyd fel petai? Allai gael trysor ar y ddaear a trysor yn y nef. Allai edrych ar yr arglwydd, ond hefyd edrych ar bethau eraill. Na, meddwl Iesu. Na, mae'n rhaid dewis. A chymod be, ni ddim yn hoffi dewis, really, ydyn ni?
O falle dros Nadolig nawr oedd yna adegau lle, chymod, o'ch chi wedi cael eich pryd bwyd, a wedyn oedd yn amser pwdyn, a bydde rhywun yn gweud, reit, a fi'n gwybod bod hwnna'n wir yn Llanbed, chi eisiau hwn, neu hwn i bwdyn. A be chi eisiau gweud, really, wel, eisiau gael nhw gyd? Os rai dewis? Eisiau jyst gael bach o bopeth? A ni'n hoffi ni, mae'n ni'n gres, mae'n iawn pan mae'n dod i pwdyns. Ond mae Iesu'n gweud dyw e ddim yn gweithio pan ni'n trafod yr arglwydd a phethau eraill. Mae Iesu'n rybuddio fan hyn, mae'n rhai dewis. Mae'n rhai bod yn glir. Ti ddim yn gallu gwasanaethu y ddau. Un Duw sydd. Mae'n heiddi dy wasanaeth llwyr di. Mae Iesu'n dweud, ni allwch wasanaethu Duw a mammon. A'r gair mammon fyna, gair yw sy'n golygu arian. Ond mae Iesu bron a bod fel petai yn personoli arian. Mae arian yn hyn yn cael ei gyfleu fel Duw, fel eilyn. Rhywbeth ni'n cael ein temtio i'w addoli. Wrth gwrs, nid just arian sydd yn gallu bod yn broblem, ond mae e'n esiampl amlwg iawn. Mae pethau'r byd yma. Os ni'n trysori nhw yn ein calon ni, os ni'n trachwantu amdanyn nhw gyda'n llyged, yna beth sy'n mynd i ddigwydd yw ni'n mynd i fod yn cystadlu amdanyn nhw ac yn gwasanaethu nhw a maen nhw'n mynd i ddod yn dduwiau ar ein bywyd ni. Peidiwch twylloch chi yna. Peidiwch meddwl, lenni, allai gael y ddau. Chi methu. Chi methu achos os chi, mae Iesu'n dweud yn dydy, chi'n mynd i naill ai cysau un a caru'r llall, neu bod yn deyrngar i naill ac yn dirmygu'r llall. Hynny yw, chi jyst methu wneud e. Something's got to give. Mae yna wastad adegau mynd i fod lle mae dilyn yr arglwydd yn ffyddlon gyda'n holl galon, meddwl, enaid a nerth. Mae hynny yn mynd i ddod, mynd i conflict, mae'n mynd i gystadlu gyda pethau eraill. Ydyn ni'n mynd i wario ein arian ni mwyn yr arglwydd neu mwyn pethau eraill? Ydyn ni'n mynd i ddefnyddio'n amser sbar ni mwyn yr arglwydd neu mwyn pethau eraill? Ydyn ni'n mynd i ymdrechu a gweithio'n galed dros yr arglwydd neu dros bethau eraill? Mae yna bob math o benderfyniadau. Benderfyniadau mawr ynglyn â lle ni'n byw, am gyrfa ni, am perthnasau ni. Penderfyniadau bach o ddydd i ddydd. Be sydd yn lliwio'n penderfyniadau ni? Wel, yr ateb yw, pwy ydyn ni'n gwasanaethu? Be sy'n mwy pwysig? Beth yw'n blaenoriaeth ni? Beth yw'n uchelgais ni? Beth yw'n ni eisiau'n fwy na dim byd arall? Efo'r arglwydd a gogoniant ei enw neu pethau eraill. O'n i'n gweud yn gynharach, i ni gyd fwy na lai, neu cyffredinoli, i ni gyd yma'n bobl cyfoethog. Ydy e'n bosib i fod yn Gristion cyfoethog? Ydy. Ond mae'n anodd. Mae'n beryglus. Mae'r temtasiwn yno o hyd. I gasglu trysorau ar y ddeiar. I syllu yn drachwantus ar bethau'r byd yma. Ac i wasanaethu mammon. Felly bore yma, mae eisiau ni fod yn glir. Mae eisiau ni wneud penderfyniad. Mae eisiau ni wneud safiad. Mae eisiau ni ddewis pwy i chi mynd i wasanaethu. Lenni, pwy i chi mynd i wasanaethu. Yr arglwydd neu rhywbeth arall. Mae'r dewis gorau yn amlwg.
Mae'n amlwg beth ddylsyn ni ddewis. Os ni gweddio am nerth i wneud y dewis gorau. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod i'r cymyn, ni'n mynd i ganu emyn arall. Rhif 38 yn yr atodiad. Rhif 38 yn yr atodiad ac mae'r gitgan wrth gwrs yn dweud hyn, trod o olwg ar Iesu. Ac edrych ei wyneb yn llawn. A holl bethau y byd, fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Wnawn ni sefyll i ganu. Falle wrth i ni glywed bore yma am trysorau'r byd ac ymharu nhw efo y trysor yn y nef. Falle bod yna rhan ohonoch chi sy'n ofni bod chi ar eich colled o ddewis yr arglwydd Iesu Grist. Mae gallu bod yn wir, yn dydyn ni? Mae pethau'r byd yn ddeniadol. Mae yna bethau, a maen nhw yn ddisglair ac yn sgleiniog ac yn edrych mor apelgar a ni'n meddwl, os ni just efo hwn, os ni just efo'r llall, bydd gen i bopeth eisiau.
A falle o gymharu gyda hynny, mae dilyn yr arglwydd Iesu Grist yn swnio fel rhywbeth caled. Falle bod yna rhywbeth yno chi'n poeni bod chi'n ymethu allan. Ond wrth gwrs, dyw hynny ddim yn wir, ydy e? Y gwir yw, Iesu, rwy ti yn ddigon, dyna wnaethon ni ganu ar ddechrau'r oedfa. Yn yr arglwydd Iesu Grist, mae gennym ni bob peth, mae gennym ni drysor sydd tu hwnt i unrhyw beth mae'r byd yma'n gallu ei gynnig. Trysor trygwyddol. Bod y byd yn mynd i weld ar hyn o bryd. Mae dyn ni rhyw paradox bach tebyg fan hyn yn does. Ni'n dod nawr i'r cymun i swper yr arglwydd. A mewn ffordd, dwi ddim yn swper arbennig o impresif ydy e. Dwi'n edrych, ddim yn cymharu gyda rai o'r gwleddoedd mae'r byd falle'n cynnig, y pethau sydd yn gallu denu'n sylw ni. Mae'n edrych yn ddigon syml. Darnau fach o fara, cwpanau bach o ddiod coch. Ond wrth gwrs, yn hyn, beth ydyn ni'n derbyn? Wel, ni'n derbyn yr arglwydd Iesu Grist. Trwy ffydd, wrth ni fwyta, y bara wrth ni yfed, y gwyn, i ni'n mwynhau yr arglwydd Iesu a'r cwbl mae e wedi ennill drosto ni, a'r cwbl mae'n rhoi i ni. Dyma'r wledd gorau yn y byd i gyd. Gwledd gwell sy'n mynd i wneud bwy o les i chi nag unrhyw fwyd a diod mae'r byd yn gallu ei gynnig. Felly, os ych chi bore yma yn Gristion, os yw eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, os mae fe yw eich trysor chi, os yw eich golwg chi arno fe fel eich gwaredwr, os ych chi'n ei wasanaethu yna i ni'n eich gwahodd chi i gymryd, i fwyta ac i yfed, rhoi diolch i'r arglwydd ac i ei fwynhau yr wledd yma, a'r cwbl mae e'n ei gynnig. Os ych chi'r bore yma ddim yn Gristion, os ych chi ddim eto wedi credu yn yr arglwydd a wedi edifarhau am eich pechod a wedi ymddiried ynddo fe yn unig fel eich arglwydd a gwaredwr. Ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Heb ffydd, dyw hyn ddim yn mynd i wneud dim lles i chi. A gweud y gwir, os ych chi'n cymryd heb ystyried, yna wneith e niwed i chi. Wneith eich caledu chi yn eich calon. Ni'n gofyn yn hytrach, defnyddiwch yr amser yma nawr. Ni ar ddechrau blwyddyn i ystyried yr hyn i ni wedi clywed yn y gair ac i geisio yr arglwydd. Yna i nodi, mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly mae'n ryddid i bobl i gymryd. Fi'n mynd i ofyn i Dewi gyntaf i roi diolch. Bydd y bara'n cael ei ddosbarthu'n gyntaf. Os newch chi gadw'r bara, nawn ni fwyta gyda'n gilydd. Ac yna bydd Rodri yn rhoi diolch am y gwyn. Bydd hynny'n cael ei ddosbarthu eto os newch chi gadw fel bod ni'n gallu cyd yfed. Diolch i ti arglwydd am dau ydy y bore yma, a bod e'n union beth sy'n angen i ni i glywed. Gwybod bod ni yn aml yn ffôl, ac yn mynd ar ôl y pethau anghywir. Gyn ni'n gofyn ar am byddeiant, wedi fadde ni bod ni yn rhoi yn bryd ar gymaint y pethau eraill, beth ni'n meddwl sy'n mynd i'n bodloni ni. Ac jyst yn diolch i ti am dau o ti. Yn gwyddio nawr, trwy naeth ysbrydlan, byddwn ni'n ymateb, byddwn ni wedi clywed, a byddwn ni'n gweld cymaint mwy, rhaid wyt ti yn ei gynnig i ni. Dyma'r gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi'n llwm a Iesu'n llawn, mae fi'n glawd, ebel i dim. Gyntaf roedd i popeth. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist y bore yma, ar un oedd mor gyfoethog, ond nath o'n yn dlawd, fel bod ni sydd yn dlawd, a dim byd gyda ni. Yn gallu dod yn gyfoethog, o arglwydd un
yn dod nawr o ddechrau blwyddyn ac yn gofyn arwydd bydde ti yn helpu ni. Ni angen dy help ti. Angen help ysbryd lan i redeg y ras ac i fwrw ymaith pob rwystyr yn cynnwys pethau materiol a phob pechod. Dair di dwyth ni, meddyliwch amdano i. Yr un a ddioddau'r fath elyniaeth gyda dy fe hi. Yr un oherwydd y llwynydd oedd ei flaen a ddefodd y groes yn ddiestyru gwarth. Ni'n gofyn argryd nawr am y munudau yma yn help yr ysbryd lan i feddwl o ddifri am bywyd am marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist ac i ystyried o ddifri cymaint nad agosti oedd y fe i ddod i'n hachub ni, i ddod i'n cymodi ni, i ddod i roi'r holl fendithion yma i ni gallu restru heb bod nhw'n cyffwrdd yn calonau ni, bod ni'n wedi'n cymodi, ni oedd yn elynion, wedi'n cymodi gyda ti dy hunan. Ni bore yma, os ydyn ni yn Gristnogion, bod ni'n blant i ti. Ni'n gallu dod at y ti pan mae plentyn yn dod at i dad. Yn bod ni a'r ysbryd lan o mewn ni, sy'n rhoi bywyd tragweddol i ni. Ni'n cerdded gyda ti, bod ti gaddo bod ni ar y dydd ola, bod ni'n gallu sefyll yn cyfiawnder ar Iesu Grist, nid o dan farn, nid sy'n cael hanfon i ffwrdd am byth, ond bod ti'n dweud wrthon ni, dewch, bod ni'n gallu dod dreulio tragwyddoldeb yn dy bresenoldeb di. O Arglwydd, mae dde ni bod ni mor ffôl, mae dde ni bod ni yn aml yn gwrando ar y gair ac yna mynd i ffwrdd ac yn anghofio beth ni wedi clywed. Ni'n gwyddio bydde ti yn ymwneud gyda ni heddi o ddifri. Bydde ni'n rhoi amser yn ystod y dydd a rhoi dy heno. Trwy'r wythnos, bydde ni yn bob dydd yn meddwl amdano fi. Yn meddwl am y groes. Yn meddwl cymaint i ti yn rhoi i ni. Fel bod popeth arall yn werth dim byd y gymharu ar hyn sydd i ni yno ti. O Arglwydd, helpa ni nawr. Helpa ni i brofi dy gafiad di a dy drigafedd di a gweld bod y cyfan yn dod. Nid achos bod ni'n heiddi unrhyw beth, ond bod y cyfan 100% oherwydd y ras a dy drigafedd di tu'r eto ni. I gyda ni nawr, helpa ni'n munudau yno i ddyfyrio o ddifri arno ti. Amen.
Yr Apostol Paul yn ysgrifennu, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y Brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd, a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yna ni fwyta gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod y wledd sydd wedi osod i ni y bore yma, atgoffa ni bod ti yn rhyfeddol wedi'n trysori ni. Bod ti y Duw tragwyddol, y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn, y Duw holl alluog, y Duw sydd angen dim byd arno fe i wneud e'n well. Eto wedi edrych arno ni ac wedi yn trosori ni sydd yn bechaduriad, ni sydd yn gosod ein trysor mewn llefydd eraill, sydd wedi gwrthryfela yn derbyn ni, sydd hyd yn oed wedi digysau. Arglwydd ni'n rhyfeddu at y fath gariad. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi trysori ni cymaint, bod ti wedi danfon Crist i'n achub ni. Ia, bod wedi bod yn ifydd i'r gyfraith, ble ni wedi methu. Bod wedi cadw dair di, ble ni wedi methu. Bod wedi digaru di, ble ni wedi methu. Ac arglwydd bod wedi marw yn ein lle ni, droson ni, ein mwyn ni. Arglwydd, ni'n gweddio, bydde ni'n gosod yr arglwydd o'n blaen i'n wastad, bod dim byd arall i'w gymharu ag e. Ni'n diolch ti bod wedi rhoi i gorff i waed i'w diallus, droson ni, i ein golchi ni, yn glanhau ni. A bod ni nawr yn cael bod ynddo fe, ac yn ei gyfiawnder, a derbyn holl gyfoeth sydd gen i ti rhoi. Arglwydd o gna ni fel person yna darganfod y perl mwyaf gwerthfawr, a gwerthu pob peth arall yn llawen mwyn i gael e. O Dduw, dangos i ni beth yw gwerth pob peth arall i gymharu â ti dy hun, wrth ni fyfyrio ar y groes. A bod ni'n gweld bod pob beth arall yn ddim gymharu ag ennill yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio nawr wrth ni dderbyn y cwpan yn llawen, a byddai'r ysbryd ar waith, yn atgoffa ni o'r pethau hyn, yn cymhwyso y gair ni wedi clywed heddi, i'n colonnau ni, a bod ni hefyd yn gadael, yn llawenhau, ac yn gosod yn llyged arna ti, mwyn drigoliad. Amen.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchif cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dafydd. Yn ei yfed yn gilydd. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti felly am y pethau hyn. Diolch i ti am dy fawr gariad. Diolch am y cyfoeth yna rwy ti wedi rhoi ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn nawr am y ti fod gyda ni a arglwydd i'n derbyn ni yn ddiolchgar. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Yn ei ganu enmyn arall i orffen. Dal i fod yn meddwl am y cymyn, dy farwolaeth a gyhoeddwn, gyda'n gilydd faithful iawn, yn lle cofio ein holl feie, ei anghofio am ei stythe. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu dy'n gilydd.